East Karbi Anglong District Committee BJP Office asai hemalong arkoi ni phai krip lianing ve BJYM mate Bharatiya Janata Yuva Morcha tung chepatir pi ponsi hacha ke kana jai mek padopon bangso hacha ke kana jai megalong ke kan pon lake hacha ke kan lempum sokchon ritnong chingdi lapen oso ke bai alun hai hui paklang pon kilun lapen ke kan ke palang mek ke thekong ong mate Karbi akhai jutang jupat ke chinghon pen kacepadu ka jok ke kanabang bubang phia tumaphan CEM relief fund hin pen mate council pen lak ECC pipon po pusi Karbeng Autonomous Council CEM tuliram ronghang perang keteng nu pangdak po lak ECC pipo pusi pangder lak ECC alang tum pamapsa mesen lasi lak ECC alang tumphang bang krenar kepdo popa daga cepati tapi nampak abat shot do tahai sita di laki setan kan di dalam pajir buku sekecil chat kekan Karbi tumke hu pilthe ke plan longle ke plan arni ke plan pen Karbi tumta emethang ajutang jiba de methang porom puthi plaso reng nangji pukamatha College di Government College Kacangli Bom Ariso jangan tumsi pini haca kekan laso patir pi ponsi alang tum pini dak Bharatiya Janata Party asai hem long tada tami alang tum dak haca kekan na cepeklang no lasi lason ilitum ajutang jubat ilitum porom puthi pawir vedya phan kamatha bang phuang phi tum phan nili Karbi Autonomous Council pen CEM relief fund hin pen alang tumpan lak ECC tangka ba CEM GIA ahin pen alang tumpan lak ECC tangka nili pipon pan kapajir jipan pangdak monlo athema ilitum ajutang jubat pilthe ke plang lason hacha kekan laso bangke jumpik lang munitum kamatha ka parsik lasi laso matha parsik sinil tum alang tum pancurur te une Karbi Anglong ra tum churu nai party dhorom laso khai chipu be pin bensi ilitum akarchar ilitum jutang kapir ve ji aprang risui janga tum koson si ajir ke damma jir ke dam pen koson si sok na sok ro dam pen koson si hem sok purgolong kacewan malahe puthak alang tum alun pen kekan pen laso rada phana bachini pot sinili Karbi Autonomous Council pen nili alang tum phan lak ECC tangka nili alang tum phan pajir popu sinili pini pangdak pon acha kekan festival pethe dangka pache thangge phan council pen tuknya sai deng bon momlo na tu art and culture department pen pining bangke ile tuma jutang hu dubayanda lidam no nang dum chini lo lason dharak si pilthelong next ke Australia mate alada France along kachopate dunji fansile dum han biltanang peli se hoda ta me netum kidunji fansi body bonom samang kangalong Karbeng long pen angkam pekjam along rilong ka ge tum topik lasi hala hailong setame hacha ke kanon wirang por hoda dak anso se pache thang thuje phan lahida niltum body pon momlo Karbi Autonomous Council penunan ke claim unji asang dengan ke claim pon popusinan tuan pacini ke lai kali bodi itu di sepanjangnya mantum sarjima padahal itu BJYM pen kopi kimang pen sila bangso hacha ke kan sai ke deng pon kan itu choro par piglo labang so alam nangkar juga lalu nitum BJYM hin pen mate Bharatiya Janata Party morcha hin pen itum make mangala henlo itum party natani itum claim bomji lapede methang jutang jubatan itum pangtang ponji lapede anso se kang tuyang deng ke paleji pancini itum hin pen tame yuda hin pen tame itum kemang do sila henlo itum ke kebangje portame anso se claim lang itum hacha ke kan chot kali kapre Karbi along nimalong kaduga bi arona takan ke nitum thek lab ning re lab ning busini itum BJYM hin pen yud morcha hin pen itum kemang ke la henlo ini nih hacha ke kan atau phan CEM relief fund pen lagi sisa dangka ki pon
lah meaning de ke kana tuma phanma mane ko specific ka bukan lake pamusa ningje pon lo hok lo la ninga pathi pon por link churu parpik lo si alang pipon populo lage la pende ningthe parpik siam sarjong sikache chaklo tela bangso abangki pipon vegi pusini tum morcha hin medan ningthe dulo la pende churu parpik lo la pusona ninga pathi la pusona ke parung olong ninga pahang dun pot nitum mai hin benda me doktor Tuluram Saraphan me nitum churu parpik lo depu VP Saraphan tu thayo sirkep lengala bauji kepe pleng tu pol si ahok lo non nitum theklong lo oi kimi tum kismana tum mangke pu raksahin sidam dui ti lasi asor mu nitum hachai kan ke no pen le hachai kan ngilo pining pen ningkan ini lo da BJP office dong nitum la so hachai kana bangke lasi pini sojong CM sar sojong dalang ningje lo je oi kimi tum phan mating thorji plong te lahai tum culture mukha tel tum claim ponangi dam ponangi ate nom ke society long bonon ajat bonon lahai bang chiung he desi akapre hin sidam rong eti lasi sports culture ta nang son la pingil tum la jutang jubat ai hin ta ilitum ke kanang sola sinil tum anu se non ke bangji festival lu sami nilitum lahai puthak alam angsong ane paleji mate Karbiang long Thomas Council CM sarnai poteng nilitum tame la obe kimi tuma phan ko sikang thurponji ma jutang jubat pen ting thurponji ma mate kopiasi pine ponangji ma bubangge CM sarana buloje nilitum bangke non BJYM nilita an bihek thihek pen le kinilong takali stame up to 15 years pen apit pen nilita claim bang bom si piniar nian mangke nilita tapon thelong lo hachai kan long te pipon ma lage minu si minu ke hangpi jeneba nili hemle kan pustame lage isi minu ke hangpi system sile bangke penelo asilitum kado kabe riso jang karbia khai to man zameli tum mangela so harmu bangke claim vek nengi angkot hek nengi asi nilitum churlo nilitum BJY ma bitung bendalang litum aphan pini lapuan ada BJP party office ong alang litum alira chamnai pi lakan obe kimi tum aphan mo in future lason si claim dam nang pu alang litum ningkrung pona pon nilitum BJY ma bitung bendalang litum anda chura parpik deha chale nanche kanchu nonta ning behem pisok chon thare de phanri pem balon eha chanang kan kong pathom aja denangkan tang ne ong ta eha chanangkan tang ne ong sarbi de sabu nantang prang isi matum nantang prang aja denangkan kong pathom ta Thare de sami ido jang
Ijak minang lo nang jengron Jak minang lo amparang long tang Ijak minang lo amparang long Ca thi de lang nong sốt lang pong e ca thi kli me lang bar pon ca thi de ke me a chom lok bong sia por de singkreng paro nang long tang san lori eling me behem pisok si con hing trong de boso pilipoti ta eling me behem pisok si bansa vete pangreng orali esa vet pangreng orali Jordan de amche ahi thi Jordan de am Jeng ahi thi Anam de nang long Poke bisi Isi ta Tando aduli ta Ya tam ta do aduli thare ke nande bangle hi ki nam de ke bang lekhi ki pajiri dam ke che phonga sami e pajir dam che phonga sami sami de rai dang nang char wakri e sami rai dang nang char wakri atur ke sampri pen bosita Savet ke pang reng mo jang phong savet de pang reng mo jang phong he jo dam ke hi thi ja mu long thare de dan nam lek bong hom ta thare rai dang
me apolon e atur bang sampri bena sonda de alam rong adab sampri nang barpon thare de jai di lo along thare jai di lo along thare de loti bang đam bon kang reng dun bang bo kron kron thare de trong sim ano den pon thare trong sim ano den pon kang reng dun ke bang bo kron kron da Ni so ke ser di hun seng long iru ke juda alam rong ni so ke di hun so seng long nang ta de jak ve lo tun non ta sar ke ju den alam rong ti hun ta girda lo tun non ta girda seng pon bang song thom e song ke dekleng sara jir song e song ke reng bajong na song e song ke di hun ajir song ta hình trong vô số tí ly rong cha de chi ca lô nang non thare phan pi pen ba lon tô de ban si impo song ke thare ai so ron pi non so ron non de ba tai ke thom ta ni so ke ban de mir man san te sar sar ke banka than alam ening me behem pisokan ting chong de bo so tili rang de ha chak kan pang than ker tang tonon de lun se po phan ke ha ja ke kan chỉ các lô năng to non de năng re
non dekin thai ke do an thare deirun tira bang aja de chikan chikak lo nang ta bangkenge polong ki bangju thu alam di othare pensami si mojir tu thenga bhi temoton so plengi devo ham sanghati mo sampri balindri erun me dononti bangkenge polong ki bangju dat alam di sidhare pensami bang sampri balindri si supi numarli sinon pinga segi Benjani Sibang thare pensami Emalong alebri Manjake lojegi tim Sibang thare pensami banjir darah
Krima krim chong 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 dit, krama kram chong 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 dit, ora pi banjir jara mogri, bang borli ajai di, bang thare pensami pi, bang eri cekati. Banjir jara maki pen phong bi bang haki nang rodri si bang thare pensami bang moton so plengri si haki nang kinri Krima krim chong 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 krama kram chong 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 ora pi si non naru nong ching di ke borli ajai di mai tang ji nong di si bang thare pensami bang borli ajai di bang simbon pente pliti si bang thare pensami bang sernai dung meri si simbon nanti kanon thare pensami non borli ajai di Bodhung pen bopriti si bang thare pensami bang hurba tang hungri si bopri bang beriti Krima krim chong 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 dit, krama kram chong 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 dit, ora eti non borli ajai di bang thare pensami bang adu nong ching di non aru nong ching di ke borli ajai di mai tang ji lo nong di tao thare pensami penwa pensuti disabo nandi si bang thare pensami ke bang kuleng api si suwa saboli Krima krim chong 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 dit, krama kram chong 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 dit, ora eti si banjir jara maki bang anju alamdi non sampri ciri si non rut melo nanti karun melo abhi ke jornan ahan mi
Krim chong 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 di kram chong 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 di ora ti